Tikwamba ndi nkhani yachisoni lero akuluakulu taluzatu amalawi anzathu pa ngozitu ya basi mmene amachoka ku South Africa. Ayi ndithu chiwerengerocho zosayenda kubweranso ena avulala kumanena kuti ku Zimbabwetu ndithu di basi kutembenuzika komano tifotokoze kunena kuti kodi zikukhala motani zinakhala motani nanga kodino zikukhala motani pakanali panopa. Chabwino kuchoka ku nduna uja oyang'anira za maiko akunja Foreign Affairs kumene kotu atipatsa ripoti kunena kuti lino zatsimikizika tsopano tikunena pano kunena kuti no amalawi 17 amwaliratu pa ngozi ya basi yomwe yachitika ku Zimbabwe. Ena kumakamboti ngozi imeneyi mukuti zakhala motani. Nkhani ndionena kuti tu malingana ndi mmene zikuyendera ku South Africa zipolowe ja basi xenophobia kuphatikizaponso apo ndekuti ena akufuna ngobwera azaone abale awo kuno ena kungobwereratu basi tu amalawi anapezeka kuti anapanga body basi kukwera basi ndithudi yomwetu inanyamula mapasenja omafika 60 kuphatikizaponso anthu ogwira ntchito m'basi ngati ma crew members atatu driver ndi anthu ake omuthandizireti. Unapezeka kuti basi jaji ku South Africa kuzalowa ndekuti ku Zimbabwe yapezeka zono tino pakatikati pa tauni ina yake yomwe imatchedwa kuti no Kotwa komanso ndekuti Nyamapanda border post pakatikati pa tauni imeneyo ndekuti kumakafika ku Nyamapanda pakatikatipo kunapezeka zonena kuti basitu basi ja yazatembenuzika kutembenuzika kumene kuja ndekuti basitu ngozi pamene paja ngozi imene jatu ndekuna anthu kuvulala pamenepo kubweranso ndekuti notaluzaponso anthu okwana 17 akumalawi kunoku. These are Malawian nationalities, people with Malawian nationalities. Anthu akumalawi kuno nzika za kumalawi 17 atisiya pamene paja kubwera ndekuti no anthu ena ndenawo fasono kuti anavulala ena uvulala kwambiri ena amwina kungokandika koma amene avulala kwambiriyo kunende kuti kuthamangira nawo no ku chipatala chomwe chinali pafupi pamenepo ndipo no chipatala chimene athamangira nawo enawo ndi chipatala chomwe chikutchedwa kuti no Motoko komanso ndekuti chipatala cha Kotwa District Hospitals komanso chipatala china chimenecho ndi cha Palilenyatwa Referral Hospital kumene kotu ku Harare ku Zimbabwe. Ndikunapezeka zono tinotenga wafika ndekuti ku embassy ya ku Malawi ku Zimbabwe kumene akazembe wa ku Malawi kuno wa ku Zimbabwe basi kunayi kuthamanga kuti mwina maka athandize basi pa ground paja nanga sizinthu anthu nda ku Malawi kuti azilondoloze bwinobwino afunikirabe anthu aku Malawi so akathandizire kumeneko basi nayo nda kuthamanga kukhala motani ku amene apangidwa admitted zili motani nangano kodi enawo tathandiza bwanji plasiso ndekuti no kulongosola za matupi a Malawi amene atisiya pa ngozi imeneyi amalawi okwana 17 akuyenera ndekuti no matupi awo asamalidwe bwinobwino apangidwe ma process onse kuti mwina make apangidwe repatriated mu nthawi yake azibwerera no kuno kumudzi adzayikidwe ndithu m'manda mwaulemu. So sad kunena kuti no anthu ananyamuka ali bwinobwino taganiza ananyamuka ali bwinobwino South Africa abwere kumudzi koma ndekuti no munjira mujano sopano azatipeze kuno kunde kuti basi no azatipeze atatisiya tilandire maliro mamono kuti tilandire anthu amene ali amoyo anthu enawo ndekuti kuwaona mwina achibale nawo nakalekale and they were looking forward to meet them to share my experiences kuzasangalala limodzi after a long time ali kuliyenda kutali and this is what is happening. So sad aisi zinaende papa nde akunoti no basitu kuchoka ku nduna oyang'anira za maiko akunja komanso ndi embassy yakugwira ntchito limodzi ndi ma authorities anthu aku Zimbabweko ndekuti madokotala apolisi ndena otero kuti nomwina maka alongosole zonse bwinobwino komanso kuthandiza anthu amene angokhudzidwa ena omwina anangokandika komabe nanga sinde kuti ali ku Zimbabwe osazo zoti environment ya ku Zimbabwe zimakhala motani akufunikirabe ndekuti mathandizo ena ake osewa akuthandizidwa kuti mwina make no asaida kumva ngati kuti atayikiratu amve ndithu kuti ali ndi abale kumeneko amene akuonesa zoti awasamala until kufikira nthawi imene angathe kumabwera kuno kumudzi. Very very sad. Dzulo nali pa call ndi mzanga wina wake amene timalongosola nayenso zina ndi zina
nde timacheza bwanji ku South Africa zikuyenda motani. Basi tandifotokozera blaza amene wina akamathandiza zinthu South Africa uja ndizonena kuti basi akuti mwina make tikhoza kukhasula zimene mapanga zifo zono tinakhala kutani akubwera kunoku nde ndikufotokozerani bwinobwino zenda motere ati apaso ndizoti nayenso abalalikaso chifukwa chonoti ngozi ya basi jaru pajaru yakhudzasoro banja lake mkazi wake ndi mwana anali mmenemo ndi bwanji dataliyayi nkhani ndona kuti tuchani ngozi jaza iwo savulala zintsitsa chawo. So it was very very sad. I was shocked. Ngozi even yatipanga tachi ngati some of us more closer fazonena kuti uyo ali ngati no bro athu amene ali kumalo nkuswana izina ndi zina fazoti family yake yakhuzidwa ndi ngozi yoti ali kuchipatala. We just sat down and pray for the guy and the family. Taukhala pasi kuwapempherera kuti mwina make kumene kwako zinthu zilongosoke kwalandira mathandizo bwinobwino and azitolere mwachangu. Komano you can see kuno ni ngozi ya serious yotino yakhudza anthu ochuluka kwambiri. Tikamba anthu 60 anthu amene amene avulala nanga amene atisiyawa mabanja awo zosayenda olonde pang'ono pomwe ayi sizinaenda pamenepa. What can we say? Izi zimakhala zikuchitika kuno sikoyamba. Last time tinkaulusa songoziso ya basiso ndithu amalawi amene abwera kuchoka South Africa abwera kuno ku Malawi. Tinaulusa so zimenezo ku Malawi trends I think around jamu November mwezi wa chaka chatha. Sizinaiso bwino tinapeza kuti tinaluzaponso anthu amenepo and here we are. Izi zimakhala zikumachitika silimathozo ndi chani kapena mwina maka mathamangisa galimoto kapena mwina basi galimoto inaloza control zino ngazi zimenezo. Komano very very sad. What we can say is tikamayenda ndikumafika ku nyumba tizinena kutenda kuti zikomo kwambiri Mulungu zifukwa zonena kuti mwandifikitsa ku nyumba. Maulendo amakhala atalatali kuchoka South Africa kufika mu Zimbabwe olowa mwandete Mozambique mafika kuno. That's a long distance. Ndi mtunda wautali kwambiri, days of traveling pansewo padzaba. Driver ayo ndizonena kuti atope ndekuti watopa matulo lochita kumachita kuphatikizana famakhala ndekuti nakabwera angogona pang'ono uyu akuipondaso tulo lomachita kuphatikizana. Akafika kuno ndekuti fe nkufika tili bwinobwino. Let's be saying thank you zikomo kwambiri Mulungu chifukwa chonena kuti chani mwatiteteza mulendo. Komanso paliso ndekuti enafe pamene tikunyamuka ena ali munjira kumene. Let's always remember kuthokoza Mulungu komanso kumupempha kuti atiteteze ndithu we're not saying kunena kuti anzathu amene zazitikira yonche munde kuti ayisanatsogoze Mulungu. Azamatsogoza Mulungu komanso Mulungu amakhala ndi maplan ake. So onena kuti if sitting athe kumvetsetsa whatever is happening. Koma what we can say is let's always rely on him. Tizikhande kuti tikumamudalira nthawi zonse makamaka pamene tikuyenda kuti iye amene akusunga miyoyo yathu atitetezenso kutsogolera madriver aja kuti mwina make tizifika ma destination athu bwinobwino. Kwa amene atisiya, this is a very sad thing. Kachikena, this is where we are capitalizing. It's a sad news. Amene mwatisiya tipempherera mizimu yawo kuti usemu mtendere osatha komanso azibale amene akhudzidwa more direct kutenda kuti Mulungu awatonthoze ndithu atonthoze mitima yonse yosweka akuti